egati y'abamenyi ba Kiumbu nigo babiri bakumumukia uyo kabaire omukonyi bw'umurai bwense ya Kenya nabo igole umurai bw'ikiama gya DCP Rigathi Gachagua asinkwana yaye imenya libali chache chinga kichietaro ya matuka atatu na barai bande abo bakwamiriria serikali eyu yalengete umujumbe bwense meyu umusikiza irjanda echo cyale gataba buna nigo bacholeta umurai utabwenreti wokwana nabaleki bamngana nigo babiri bakorokia okogechigwo kwabo na kumwigirira janda buna nigo agendrete gukora buya ase amagenderero na tibagokiri amo nubu na nechinkwana chaye Rigathi Gachagua. Umurikitu Daniel Ontiri na roboturu aso wikirano ase taro yabarai bagopinge serikali ya matuka atatu asorogongo rwogusi nkwana yo kabere mukonyi w'umurai wense oyubo igoro murai w'ikiama gya DCP umuzike Rigathi Gachagua asijiro ya Kiumbu imeye bunge ya Nyiribare chache nigo yagendere kungusa ibirengerero ao na manasa bamenyi asensemeyo amweze kuongea Gachagua asenkwana yaye nigo amachetie abamenyi ba Nyiribare chache asoko mochora umujumbe Zahiri Janda asobachori waeta na kubasekereria buna nigo basinyetwe to barachorora bakonye. Nyinyi watu ya Kisii, hata nyinyi ni viongozi mumekosa. Mliangalia na mnaibu kaona mwongozo na muhindi. Sasa nyinyi mnataka nichekelee nyinyi? Harambe. Ikikerera igati yabamenyi kurwa sensemeyo wesokia na korokia okogechigwo kwabo. Abanyambea saraso mutyoke umbu una njomo ngine yandona akwane. Omongno leke umba se biashara moro bina twala ko oli tindira onya tali Zahiri Janda kanga ndola bete bina tokora baiga ekere mbule ko tuna kito ko igama Zahiri Janda otokora ila magenderero ege ko tokosa neki Rigathi Gachagua ekero ko to tinga ae cousin igonda etengo kanye ke gusiga muturanzire tali ke gusina kina akane bina njomo ngina ekera go ja kuri gesima tiangi chikura tigamuri sene njere nyororo tabasa kora mumweshimi omo mpyo ito Zahiri Janda ase nduna banyali bali nduna to isaine bande ngo nyarare gasi ase kwana yabamenya baiga nigo nonyene bo bateba mbagenderete kokera emeroberio ao yamagendero nse yoborai bumusike Janda nambale nekerengerio komementa matuko asoborai ngiago soera so muindi goteba ngo muindi ne kara to toligerereti omuindi ndundoligereti ngane kara yo muindi otokorera magenderero ogere bakati bazari tigo so agoka estimate obwate pare to bwate na bona chibaranje chibekwera mi wiki etali kwera omuindi na isaini kwa sasa isaini. Kwa majina ni mama wa Kiumbu anauza sweet bananas. Mimi nimekasirika kwa ajili ya kasawa filolikuja hapa Kisii. Kama unatafuta kiti yako vile unataka, usa sera zako, achana na sera za mwingine. Huyu tulimchagua kama MP wetu wa Nyaribari chache. Vyenye ametufanyia sisi ndio tunajua. Kama mimi vile naongea hivi, si kuwa na stima. Saa hii ninafinya stima, musiki kwangu ni usiku na mchana. Onye to okora chikura gose to korigi chikura tiga torigi chikura senjerere ndonge totiga no mugako yuga kiokorira magenderere kene pine banga no motero yu agoto in fact image ne menga abantu bakuraranja gaki ena basarara bina bana gancharande ama ene ndi mwesi miwa chandale nkore na ariko gena mateka kingo motero yingiye kendi nkuribo tirigeta sene kiaga tembe korega Nyaribari chache hase county ya Kisii reterane ngorukwa Daniel Ontiri.